Jesuh na kai hrek asile ka tuah thei ti ih na theih awk lomi thil pawl ka tuah thei zia na hmu ding. Nitin Manna, 2021, April ni 6, tlawngkai ni hnih. Jesuh cu tilet le tisuar uktu a si. Matthai 14:27. Jesuh in hmakhatte ah, "Ṭih hlah uh, keimah ka si, zianghman phan ding a um lo," tiah a ti. Khawthim sung le harsatnak sungah na um pang maw? Tilet tisuar in ṭih le khur in a lo tuah maw? Ka neh thei lo ding tiin kua sungah na relh tla a si men thei. Jesuh in ziangvek dinhmun ah na ding timi a lo hmu. Ziangvek thim khuazing sung khalah na hnenah a ra thei ringring ti thei in thin hahdam tein um aw. Galilee tili sungah thlisia hrang le tilet tisuar tho zan ah Jesuh a dungthluntu pawl hrangah a rak tuah zo. Jesuh cu tidai parah a feh, buainak ih parah a um. Amah cu thlisia, tilet le tisuar uk theitu siangpahrang le bawi a si. Khrih na zoh ringring tikah na nunnak sungah thlisia hrang in tilet tho hmanseh, cuih buainak par ih nung na si zia na thei aw ding. Mi in cuvek harsatnak ṭang anter ih na um caan ah ziangtin na tuah, tiin an lo sut asile, kei cu buainak tang anter ah ka um lo. Cumi ih a par above ah ka um. Ziangahtile Pathian cu ziangtinkim ih parah a um ruangah, tiin sawn kir aw. Ṭih le phang in um hlah aw. Jesuh cu na buainak le harsatnak pawl par ihsin a hnenah a ra thleng ding. Jesuh ih hnemnak aw hi thei ringring aw. Ṭih hlah uh, keimah ka si, phan ding zianghman a um lo. Jesuh na pomfek asile amah vek na si ve ding. Ka tuah thei ding ti ih na ruah lomi thil pawl tla na tuah thei ding. Peter bangin ti le tisuar parah na feh thei ve ding. Matthai 14:28 ihsin 29. Jesuh in na nun a lo neih ih thil tihtheinak, a duhdawtnak, a fimnak, a huham cahnak le khuaruahharnak pawl a tak in na nunpi thei ding. Duhdawtmi rualṭha, Jesuh na zoh lo caan hmanah amah cun a lo zoh ringring. Jesuh rinsan in na ṭahhnawh caan ah hmakhatte ah a kut a lo san ding ih buainak sungah tlak lo dingin a lo dirsuak ding. Peter bangin na kut in a lo kai ding ih lawng sungah a lo thlenter sal ding. Jesuh ih kut in a lo kai fek timi na thei ding ih tilet, tisuar le thlisia khal an dai ding. Jesuh na kai fek asile ka tuah thei ti ih na theih awk lomi thil pawl na tuah thei zia na hmu ding.